Tâng máh cama vớt, Đồn biên phòng A Vao, Bộ đội biên phòng Quảng Trị, khoiq roat táq sa-ữi pâr léq rangoaiq tâng pâu ranáq atễng práq capoa, tâng rô pre páo bán pỡq lahua, lia loai sanúng put, rit phễp pang rapốc, riang máh rup ranáq, chóh priat lun bán pỡq lahua. Con biên phòng amia cớp tĩet rũ rien ralán dống cruang. Dống plai cuốn dân y, chứm rangứh cớp y tế bon vil viang, atễng práq capoa, bán chêm phong rêng chon man sễm, cớp pluai bon pỡq lahua. Tễ ki, khoiq chóh chỗn têq mứt pahỡm charyoq cuốn pre páo. Chứm atê parngĩt mut ranáq atuôn sanúng put pang rapốc, criaq quốc phòng an ninh, chóh chỗn lahua ralán dống cruang pacái khám. Máh trỗ chu su pre páo riang neq, tễ dũnh khoiq cỡt ranáq dốq táq cadỗ đồn biên phòng A Vao. Nâi la vil palin cadỗ xã A Vao, huyện Đắk Rông. Vil palin bữn 100% la sốc cóq tamoong. Tễ hâu ki, pang acha cadỗ pre páo cadĩt lứq, sa-ữi la táq charái cóh. Cớp la máh ca rit táq ranáq clúng bŏq, riang tal, chŏng, razam, jat, bán mantăn la cláh ki toâp. Acán cadĩt, acán panhia la talễu níc sâng. Samoât la toâq catữ dỗi GST. Tễ tangái bữn bộ đội biên phòng chu su vil atễng práq capoa, tâng rô plớt pha cỡl char noh, bán mantăn chỗn rapiaq cớp phoc mia, cutễq cuai. Tễ ki, pang acha cadỗ pre páo bon nâi khoiq la-ữt plớt tamái. Pre páo khoiq dáng táq cutễq, chóh chỗn máh ca rup ranáq sanúng put crachúc. Dáng dễng la covĩq atức cỡl char noh, rapiaq cớp cutễq, phoc mia, riang rup ranáq chóh priat lun bán parpễu cuplốq, cớp táq cuaq bán mantăn parchứm, dững loah ŏ́c táq mut sanúng put. Cóng ngkíq, pang acha cadỗ pre páo la-ữt ien an, bữn tâc, bữn cha. Thì trước đây thì mô hình xây dựng, phát triển kinh tế xã hội thì chưa có. Tễ hâu ki, ranáq chóh chỗn máh ca rup ranáq sanúng put, dáng dễng la yỗn cũat sanchar lơ la yũah bữn. Bữn đồn biên phòng A Vao dŏq pahỡm, chi đoàn khoiq chóh chỗn têq rup ranáq chóh priat lun bon vil. Tễ ŏ́c lứq yỗn hữm, rup ranáq nâi dững loah ŏ́c táq mut put. Chi atỡq nâi, ki chi đoàn vil la chứm rangứh cớp chi đoàn đồn biên phòng A Vao, atễng práq capoa, tâng rô pre páo, lia loah ễn sa-ữi rup ranáq tŏng cava vil, cớp máh vil canŏ́h tâng xã. Tâng chóh chỗn pang acha rit phễp, talúq tái samoât, níc tỡ talỡm vil viang, tễ ki crachúc atễng práq capoa, ngkíq nŏ́q têq bữn ŏ́c bớn. Blễng lứq la chứm rangứh samoât samơi cớp máh dống arien bon pỡq lahua xã, ễ dóh pang máh rayang ŏ́c, riang dóh pang con biên phòng amia, cớp tĩet rũ rien ralán cruang. Ễ crachúc atễng práq capoa rit biên phòng, sâng son su sốt dống cruang. Tĩet rũ rien ralán cruang trỗ nâi la muoi tâng 6 náq con đồn biên phòng A Vao amia, la ễm Hồ Thị Nứt, rien lứp 6, dống arien chơn 2 sandũ nchớn cỡt cớp nchớn di ria A Vao, tangsáng lứp, ễ tễ tỡng máh cốc ŏ́c tâng tĩet rũ rien. Bữn ranáq chúc chuai, tớc tachoar cadỗ talúq sâng son chính trị mut máh tangái rlu, yơ rlu, cớp ranáq catóng cadỗ tỗ bữm. Ễm Hồ Thị Nứt khoiq tễ tỡng raloaih máh ca cốc ŏ́c, crachúc cớp parnai pacô, ngkíq noau yoc ễ tamứng. Sau khi thực hiện mô hình tiết học biên giới, toâq ca suor tỗ rup ranáq tĩet rũ rien ralán cruang, cũai ramoon sâng buoi lứq, sâng hỡr lứq, toâq ca têq atỡng máh ca cốc ŏ́c su rit biên phòng, ranáq táq cadỗ máh anhia bộ đội biên phòng. Ntun nâi, cứq ramoon la ễ catóng rũ rien yỗn rangoaiq, pruam cớp muoi anhia chóh chỗn criaq dống cruang. Vớt clữi pỗn cumo, tễ tangái muu ramoon bữn pỡq cỡi achu su đồn biên phòng ễ arien. Tễ máh ca cũai bễnh casiet, tacớn tễ tỡng, tacớn ramóh cũai liaq, sanoan hái khỗn pha. Tâng parlứq toâq, talúq la la-ữt ratoan cốc ŏ́c, pâr léq rayang, la-ữt arien, aliam máh pluai dỗn amia, atễng práq capoa, sâng son, lia loah loah yỗn mua ễm bon pỡq lahua. Cóng ngkíq, mua ễm toâq lứp dũ, tỡ bữn táh rũ rien, tỡ bữn chũn lũi rit cruang. Chứm atĩ atũn sarnớm sachớm, ranáq táq tâng criaq ien an lahua ralán cruang, tâng bếq cumo tamái. Ễ yỗn cuốn cớp pre páo cỡt charyoq, chái dáng máh ca cán ntrớu parái loah bon pỡq lahua. Đồn biên phòng A Vao khoiq ớn cán bộ chiến sĩ tơkiap cumiar puai vil. Vớt nhêng salĩq pang acha pre páo tễ vil viang, máh cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Khỗi lớp chúc chuai tangái cóng cỡl con cốc lôq khoa học kỹ thuật, cớp níc chu su vil viang ễ tớc tachoar cớp aliam préi pau táq dống chrai ien an pang át cha. Đồn biên phòng A Vao chóh cuốn bon hô ralỡn cruang vil Pa Lin, xã A Vao, huyện Đắk Rông. Sơng tễ pứng đĩ huyện la katâm 97 kilômet, tơkiếp Khmer criaq rana ralỡn cruang cuti 22,807 kilômet, cớp 10 tanul ngôl, chứm cớp cruang Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Liao. Ntốq talúq chóh cuốn la cutễq ralỡn cruang sâng sal cadĩt chô muoi cadâu huyện. Rana talứng la coat, ŏ́c tarâng kia bản chêm phong riêng yỗn préi pau la noâng sapĩq. Ễ dŏq pahỡm bản chêm phong riêng yỗn préi pau bon palhua, casâi 4 cuma 2014, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Trị táq moâm cớp dững amut ĩt táq dống palai cuốn dân y carchúc A Vao. Dống palai bữn biên chế bar y sĩ, dược sĩ, cớp crơng tơnang tang rưoh dũ. Bữn calóng 8 rang y, palai tâng clống cớp cah tiah dống palai. Dống palai tỡ bữn loah máh léq, ngkíq ma cớp préi pau ỡt lahua sâng sal sana A Vao. Ki nâi ĩn dống puo palai cỡt, clưi tễ alới cuang. Lứq samoât la máh cacuai palai bo nâi mang patoat, mang sa-âm. Gọi là ngày mưa gió hoặc là khó khăn là có. Hỡo léq a-ĩ tỡ cóq, ma paloŏng miar pũ tỡ têq pỡq, ki alới pỡq tháng sadống ễ palai yỗn préi pau. Muhĩq la sang sa-ỡn lứq ranáq dŏq pahỡm cadâu muai tễ đồn biên phòng A Vao. Acán Bleng, cadâu dống palai cuốn dân y carchúc A Vao, la máh cũai palai clễu cón ham ramuong bo nâi tỡ cỡn ống bản chêm phong riêng yỗn cán bộ, chiến sĩ cớp préi pau bon vil, ma noâng dóh pang sa-ữi trỗ 8 palai rang y yỗn rahâu, yỗn préi pau gah cruang Liao. Vil Ro Ro ỡt yơng tễ pứng đĩ huyện Sa Mui, tỉnh Salavan. Rana lu loah tỡ bữn khễ, pang át cha cadâu préi pau vil Ro Ro la sa-ữi caniq mut bán mantán táq chrai. Ngkíq alới noâng cadĩt lứq. Ki ma préi pau níc bữn đồn biên phòng A Vao chúc chuai, toâq ki sana cha, toâq ki aluang, caplốq cỡl, ễ lia loah sanúng put. Dáng deng, bo léq a-ĩ tỡ cóq, khân ma pỡq sũ huyện Sa Mui ki yơng lứq. Ngkíq préi pau dốq clong canưi cũai palai tễ đồn biên phòng A Vao. Địa bàn xã A Vao là một cái xã đặc biệt khó khăn trên địa bàn huyện Đắk Rông. Khi triển khai các Xã A Vao la muoi xã dáng deng cỡt cỡiu cadâu huyện Đắk Rông. Toâq ca roâh táq máh carúp ranáq bon palhua, talúq la khoiq chứm rangứh lứq samoât cớp santúc cũng bơan vil viang, tâng ranáq alới máh ca ngia yỗn máh rup ranáq dững loah ŏ́c bơan sât o. Tâng parlữ vớt cóq tỡ talỡm ralỗq rapũ, rana talứng lu loah cỡt cỡiu. Ngkíq yỗn tâng tanoaq roâh táq, muhĩq la sễng tháng su vil viang pruam cớp cán bộ xã ễ atễng parnai caboa tỡ nrô préi pau dáng samoât máh ca rup ranáq. Tễ ki asống atĩ atỡng ranáq pruam cớp préi pau roâh táq máh ca rup ranáq. Vớt muoi cmo roâh táq máh ca rup ranáq nâi, cốc ŏ́c táq bữn la lứq bơan préi pau chaq pahỡm mut ranáq chứm rangứh chúc chuai cadâu vil viang cớp cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng. Trong thời gian vừa qua thì chỉ huy đồn cũng như lãnh đạo sốt đồn cớp sốt vil viang la khoiq chứm rangứh samoât samơi tâng ranáq atễng parnai caboa tỡ nrô préi pau lia loah sanúng put pang rapốc, criaq pacái khám ien an lahua ralỡn dống cruang cadâu xã. Chóh pĩeiq nâi, muhĩq la hữm máh rup ranáq đồn chúc chuai khoiq bữn ŏ́c bơan ien an chính trị, ngkíq yỗn bữn kiar khám, muhĩq la sang sa-ỡn lứq cớp la sanhữ. Cớp préi pau vil A Vao, huyện Đắk Rông, rup mul cũai lính biên phòng cỡt cheq têt lứq ễn cớp préi pau. Têq pai, ŏ́c bơan tễ mpỗu ranáq yỗn vớn khoiq chứm atĩ mut ranáq cho chỗn mứt pahỡm cuốn préi pau cỡt sarayŏ́q pacái khám. Bữn préi pau chứm pahỡm ranáq chứm rangứh cadâu talúq cớp santúc cũng bơan cớp préi pau cỡt bơan lứq ễn. Chứm atĩ sât o mut ranáq cho chỗn saq lahua ralỡn dống cruang la ứt palớt mpha.